Nontu mpempe ya Pan 3 M05 ni kubua kinya ntere iria mbura iteana, ni kubua kinya ntere iria gutikura mbura ikwana. So, ita ndukene into bia urimi kaitene kau, ruthiria mpempe ya Pan 3 M05, na mpempe ii yakwa kintu kiria baugaa na chonko value for your money. Imagine ndene ya ika imwe, wiketha nkuruki ya kilo, mini ya nkunia 40 cia kilo 90. Iri wire ya kwigua mantu ontu aya. Iri wire ya kwigua mpempe imwe, itina kimwe, kiuciara nkuruki ya mpempe icili ni kitambo. Mbere mantu, yani, mbere mantu yakarwa yakari kaitene ka, it's been like 30 years ago. Bamwe bwa kinya batario. But ita ndukene into bia urimi kaitene ka, uruthiria mpempe ya Pan 3 M05, kana ubaringire thimu ukirukira 0721 896 341, na watakusort na mpempe iji ya Pan 3 M05. Nkethwa nkiarania na we murithi urithitie ng'ombe cia iria nyuma kaita ategura. Lakini first of all, our very own Omtata, Bwana Salesio Thuranira Mutuma. Karibu Bwana Salesio. Thank you very much nontu bwa kwona kanya ringi kwithirwa ukiarania na Amiru kaitene ka na kumenya, nkumenya ndene nthiguru ya Kenya kaitene ka, Salesio Mutuma is the most sought after man. Nontu bwa motion ya impeachment iria wethirwa uikia kiri assembly, although kinya yo yina biuria biayo. Yeah. Karibu sana Bwana Salesio. Asante sana, Martin. Nkwire happy new month. Yeah, happy new month, bro. The 11th month. Christmas inatuambia Christmas mambo. Inakaribia. Tira abuchu, buchu, buchu. Na narua ndi mu Catholic, yep, tumita All Souls Day, ntuku iria turikanaga kurombera endwa betu baria batutigire. Okay. So, ki baria bonthe batutigire tubere, nja iria ciatigirwe tubere pole, na ingwitikia misa irio tukabarombera. Na nkethie Mumiru, na aria kunthe aturaithiritie gi TV yetu iria twendete ya Weru TV, na aria atuthikirite rukirwa narua gi kameme gaka ka Weru FM. Endereeni kurita ngugi nthongi, iburita ngugi nthongi ya kumenyithia Mumiru jaria jakwenderea, Thank you. kuritana, na inya gwa entertain. Asante. Keep it up. Hapo ndio inafanyanga tunalipwa mshahara. Yes. Au ndio mbeca. So, Salesio, nwikitie petition, yeah, kiri assembly ya Meru. Urenda Gavana Kawira Mwangaza ethirwa akiebelwa itine. Ndonire nuritite kana itumi biaku, itumi 11. Yes. Biria uritite nikenda ukenda Gavana Kawira Mwangaza impeachwa. Do you think itumi bibi biri valid? Very much valid. Na kwi gintu kimwe Amiru batikwerewa. Yeah. Petition iria ti court, ni antu batikwerewa. Yeah. Ti court, iria ni ti mbunge. Court, iria ti court, petition irio mithemba mwanya. No petition court, no petition county assembly, yeah, no petition senate, no petition bunge yetu, no petition inya governor, yeah, no petition inya president. So, achithwa china structure mwanya. Yeah. So, iria nthithitie ni county assembly, number one. Number two, mbuge uti mwananchi umba kuimpeach governor, yeah, kisheria. Utwe inya umwe. Kou uni tia ngu impeach governor. Yeah. So, be misconception ingi ithiritwe irio, yeah, nkwenda gu clear the air. Kuimpeach governor, muntu uria akiumba kuinitiate process ni MCA, yeah, either nominated kana elected. So, uni kiria nthithitie i powers iria tunenkeri ni sheria cietu cia County Government Act, ukamitega section 87 na 88 ci very clear. Mwananchi wonthe ena right ya ku petition assembly. So, nandi kiria nthithitie ku petition assembly, assembly nayo ite yona mantu, nontu process ni therwe rio. Yeah. Lazima allegations iria irio mbite ki kamiti iria mpe expound. Justify. Mpe expound. Yeah. Nontu igita ria kuthithia petition, utikaira the nitty-gritty details, eh? Au ni ara wandika various and several. Various and several. Utinenkana ira nitty-gritty details. Au itagwa riu ukanenkana the nitty-gritty details iria ikwendekana riu. So, yeah, lazima mbitwe. Na uria nawe nkwa allege, lazima nawe etwe. Aitetere. Fair justice. Aitetere. Then kuma au, kamiti iria lazima ikare nthiguru i compile report. Report yaturwa ni ma CEC, icoke ije ye tabled, icoke recommendations ciayo cidebatwe. Either ikurukue kana igwithue. So, yekwa, petition is stepping stone. Au nio any MCA uria uri assembly out of 67, inya kagwithua, omba kumira niuntu kwi recommendation ciethwa ciumba kwithwa iri o positive, riu aka draft iria twita impeachment motion. So, yekwa is a wake up call kiri MCAs. Yeah. So, kando na yau, impeachment petition yeku ni uchallenge ni ikundi fulani. Tukumenya kethirwa uri aware, kinya tukethirwa tukioleria kinya yo. But first, kiri itumi bibi biaku ndi na petition ii yeku wao. On 30th August 2022, Honorable Kawira Mwangaza made a press release on her Facebook account and announced appointment of Francis Mungai as general manager. Ndiriuria atiri, kiri petition ii yeku, for example, number one iji. Do you think Kawira Mwangaza kati kumenya buretha cia mwanka ethirwa aki appoint antu ba, thina eku ni ura appointire, kana ni mutaratara uria atumire? Mutaratara. Jwe laid down very clearly. Na utiumba ku overlook sheria iria irio. Niuntu icio igaidaga. Either muntu uria uri gitine, omba gutongeria antu, niuntu ukethirwa gutina guideline, utongeria butibua. So, kiri board ya kuthurania ugoti, ya revenue, kwi sheria ithithirwe riria Gavana Munya ari, yekirwe kiro ria actually Gavana Munya, 2014. Wamitaga bwega, section 6 ni kuuga muntu wonthe uria ukuthurwa kiri board iria, na muno muno murungamiri o board iria, lazima ithirwe iri competitive. Ugatega sheria cietu competitive iriuga atia? Competitive iriuga Public Service Board ya advertise giti kiria, ya ki advertise, Akenya na Ameru baria be interested bathithie application. Bathithia application, shortlisting ithithue, na ithirwe iri in public. Icoke nandi bete bathithie interviews. The best candidate ba forward riitwa riu kiri mbi? Kiri governor. Governor nawe ajukie riitwa riu na CV cia muntu uu cionthe, na minute iria ciario na mantu jaria jonthe jathithirwe gi process iu, aikie mbunge. Aikia mbunge, the relevant committee nayo ye directed ni speaker kuvet muntu uria. Wait a minute. Muntu uria abati gwita kiri mbunge? Yes. And how did the, Kawira na ata overlookire untu buu? Ntije ni. Ntije buru ntimenya. So, buu ni untu bumba kinya guchallengewa kinya kotini kando na. Yes, yes. Na ikio itumi mantu jaria petition, mantu jaria muntu andikaga ki petition ya assembly, utibati kwethirwa je kotini. So ugatega carefully, issues iria ndaizite, uti issue kinya imwe iri kotini. Inya imwe. Yeah. So ikio itumi ntendere ku cite issues imwe ndi nacio thaa kotini nawe, niuntu inya cio i breach of law. Yes. Okay, so now, kiri petition yeku still, nugwite ati Kawira naandikite aroina na appointite mwene. You know, Gavana Kawira akithetera, of which pia I agree, umwe wa mwaroina ni PO we. Ungi mwaroina ungi ni security. Yeah. So, wenda kinya ithirwe iri competitive? No, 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 no. Kwina kiria gitagwa nepotism. Iyo already nepotism. Na wengwa na confessere ntuku iria ari Nairobi. Na etikiririe, which is good. Ya murume, it's very clear. Governor Kiraitu ri arari governor o Meru, mwaka jwa 2018, bunge yetu ni ethithirie sheria itagwa Meru Youth Service Act ya 2018. Na ukamitega kiri yo, niyo yugite uria MYS ibati kwithirwa ikithithia atia? Ikirun. Ikirun. Na kiri leadership yeyo, uti position irio Patron. Yete stipulated ya patron. Yes. So already akilietete giti kiu tati na watho buria burio. I thought patron was just, you know. No, no, no. Lazima uconsult sheria. Utiumba just gu create kiti, uti uconsult sheria iri irio. Well, kini ti appointment, ni mtu tu amejitolea huwa nkethwa. You know, mistake iria athithirie minene mono, na ikietumi mbijite rukiri, ngarine, abiria umwe auga, "Ai, thina iria iri inene ya gavana wetu, ikwithwa ena kanywa kena mpwi ja kamakanga." Abarari mama. Kanyua kena mpwi. So, ena mpwi inya we mono, kwaria, yeah, na akiaria menya ukethirwa already kirwaria ruria, kuri sheria unire. Yeah. Ntuku iria atangaza mawaziri jawe. Yeah. Murega no wa announce rwa mwisho. Among the appointments, yeah, and it's very clear, clips, yeah, irio, yes, na impatachite chiri evidence yoni. Very clear ukamuthikira. Na akimuannounce augire nwe the most qualified. Yeah. So, uni kiria ndi naki migambo iria atumire, na process iria atumire, niuntu aritheka nayo. Yeah. Yes, augire amu appoint. Na auge giti giti na muchara. Kamwapointire kana kaugire katumiririe Murega na itirite kwithirwa. Uu niwe ugire, nditumia migambo ewe. Yes. So, what is wrong na kwithirwa ari patron wa MIS, kwithirwa ari ambassador wa Hustlers? No, kaita kamwe ntuku imwe, I think, tukiaria kiri mubango wetu nkia siasa na ataalamu bamwe, muntu umwe wire, was it Edwin Bundi actually, yeah? No wire ati itumi kia mantu ya yonthe yokarika kaitene ka. Na I want to throw this to you as well. Yeah. Maybe itumi kia mantu ya yonthe yokarika ni ati, actually kinya Professor Gitile na intele tuku ingi twinu ya, na wire Ameru ka batari tayari kwithirwa bari na gavana mwekuru, maybe. Na mantu ya yonthe maybe yomba kwithirwa yekarika, nontu gavana Kawira mwekuru. Meru is a patriarchal, you know, society. Atuge muntu wonthe ari entitled kiri opinion yewe. Personally, nti na thina na Kawira kwithirwa ari governor as a lady. Au ni kiria ndi nakio na ndi na problem nayo ni running ya thirikari, sheria ikiunagwa. Yeah. That's the only problem. Na ndingiromba mono mono, for free advice, eh? Kawira nathikire mono mawakiri jaria najo, jamu advice, jamwekirira gikiega. Number two, nachwe good advisors. Politically baria bakwerewa uria county iranaga. Yeah. Nontu thaa iji kiria araranaga i gaf. Nandi county akurana. So ndingiromba achwe political advisors babega, baria bakwerewa running of the county government. Thina iria inacio inyingi ikomba kuthira. Lakini arani gwatuika erani akithikaira advice yewe wengwa, advice ya mukuru we wengwa, ati consult. Na ndingiromba ena muntu umwe very important, yeah, na tutimwonaga, na ena experience ya miaka 10 ya mantu ja running of the county government, eh. Muntu ugwitwa Mheshimiwa Julius Mbijiwe. Yeah. Itwonere athurwa na appointwa ari events organizer. Na bati kwithirwa ekara nthiguru na muntu joria akaewa kirira uria mantu jathithagia atia? Jetaga. So, kiri petition iyi eku, of course, ni ete challenged. Yes. Ntikumia kwithirwa ukwona kanya gokilukira challenge, I mean, the counter, yeah, yo counter petition yeku. Ntamiona, na utura nenkera yo. Yes. Nikinyithitue ki mbunge tayari na riringi muuri ni clerk. It's okay. Yeah. Cionthe i petitions, na ciimethene bunge. But wait, actually, bunge nebati kumenya uria ikathithia cionthe. Yeku ni amukirwe ni clerk? Yes, yakwa ni amukirwe clerk, na ne receiverwe. Yes. So, barua ati petition iji kiakwarirwe mbungene. Baeta kinya court ku challenge. Which is okay. But one thing, kiria babati kwerewa, kiri regulations na standing orders, mbunge itiumba kurungika. Yeah, court. Court itiumba kurungika witithia bwa mbere bwa mbunge. Kwina kiria gitagwa separation of powers. Yeah. Nukwerewa? So, court yobati kwamba gwetera outcome iria ikaumira, yeah, bachitumira gwita acio court, yeah, ku challenge uria bunge yumbite kwithirwa ithithitie. So, court yongwa itiumba kurungika. At the same time, Bwana Salesio, kuri gikundi kimwe, nakio, of course, kinya kio kia atongeria ba Meru, nabo bakwenda court iji ya suspended, kuringana na Article 192 ya katiba ya Kenya, ati bakwenda kwandikira president, ethirwa akibwithia commission ya kususpend court, I mean, ya kususpend county ya Meru. Yani mantu yethiritwe yekarika ndene ya county ya Meru. It's been, I think, 3 weeks now. Na mantu yekarika, yani, yekarika o mantu ya miaka 5. So, tukithwa tukiariria, I mean, na suspension ya county, nyuma kaita gati kuria turi kuthomera nteto cia biashara. Lakini, Salesio, where do you think Meru iji nitite? How do you think Meru initite? in terms of leadership? All is not lost. Yeah. Ambuge uu mbere ma. All is not lost. Kiria kirio ni leadership iria twi nayo, they lower their egos. Rwaria ti akaumba kuuga gutina opportunity ya kwaria. Opportunity irio ya kwaraniria. So, na iki itumi, I'm part of the group iria ku agitate for dissolution, by the way. Okay. So, ikio ukwigua igoro, antirari ku barari, ndirari Nairobi, na everything they are doing, I'm part of the team. Na ikio kwona group jere tukuuga atiri, atu prepare. Tutimiki immediately. Yeah. But we are preparing. Sawa sawa? Yeah. In case kwatwika gutina ntaira, then we petition the president to do the necessary. Wow. Thome nteto cia biashara miaka itatu kuria tukethirwa twicokera twambiri twariririe article 192 ya katiba iria ikuuga ati county no e suspended kuringana na nkuchanio iria ciumba kwithirwa ikiumira. Twathomera nteto cia biashara, tunarudi in a short while. Billionaire. Urimi bwa mpempe ibu thaa ii winabu? Ii. So, niki uronere urumire mpempe na atia waibangabangire kenda urima mpempe? Ndarime mpempe kuringana na uria twitite thaa ii, ndona ngai itikung'ana, ithui bukwona. Ndona mpempe ni witagitagia ta thaa ii nkunia iri akui 6,000. No reke ndime mpempe. Cionthe nkona thaa ii mpempe ina market. Ii. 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 Nandi inya mpempe itikuraja thaa ii, inya tutingirigira kwitha murimi ana mpempe ithongi thaa ii. Nandi jo kwona mpempe ciandi ngari ntari, nontu antu baria betite on blocks kidogo kidogo betumaira iu ya kuanda mpempe, ibetite bakiona maciara. So, ikio kwona babaingi baanite gitunguru, lakini nontu baanite gitunguru, babaingi nabo ibejite nandi bagichipa in kiri urimi bwa mpempe. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? Kuuma guciarwa kwa gakenke kaiji kene ja Weru TV, itwithiritwe twikura na gutamba ja rungu niuntu bwaku gwe mutegeri wetu. Iri njira imwe ya gutigira itukugukinyira gwe mutegeri na njira cionthe, nandi no wone Weru TV kiri Signet na Pang, free to air, StarTimes Channel 440, Zuku Channel 39, GOtv Channel 96, na nandi turi kiri DStv Channel 368. Ibwega niuntu bwa gutwitikia. Weru TV, rumuri rwa Ameru. Kiri muranu ri wagurwa, nubati kwithirwa wina freedom eku. Ti bwega gukara uti free na mwendwa waku. Nontu nandi purity ka bwakara gukaranagia. No utiumba, yaani utiumba gukaria muntu umunene mutegeri wetu. Akeja kuthwa ati kurespectite mwire gwe, ethirwa inya i mwari ukuuga nagwe, ati uga nagwe kairi. Kwou kiria kirio, ka twire akuru betu, ibatige kuuga nari. Boundaries, kana mianka ndene ya nja. Ugwe wi muthoni, na muthoni no nthoni o iu ciithae ciigwatu. Ii. Kwi njira ikwerekania muciari ukamwira. Te kwigua ukeera muciari athure. Tukwenda riu tukethira tukiarairia mantu ja kumenyera mwekuru. Nania mwekuru waku, mwite turiitwa turia umba kwigua, wamwita akaigua na akenete. Untu bubu bwa kutuma ukainyiria mwana mwanka akethirwa akiebaebanira amwe na ugwe bugatanagia. Wi muciari, nubati utega ukoona kethira i mwana o mwari agukura, mwana o mwari na kwenda gutumira twinto turia tutumairwa i mwana o mwari, naagwe utimuguraira. Twerese mantu jaja kwamba gwita gucikia mbere, ukiona aja guciendithia. Thaa iria gwitire gwitonya ki muthaka mbere inya atakugura. Mbere gakambiria kinya gukumena. Ugitonya nguranone ri, i understanding iriku e mwanya abati kwithirwa enayo mama? Ugetikiria gutonya ndene ya ngurano, utiji kethira nkoro yaku niendete muntu uu bubwega. Marriage ikuumaniria, nontu ningi uti nawe ugeeta gwithire mutegeri wetu maisha jai muteremko. Sitaaibika. Sitaaibika. Fatuma ciokera, miunda yagia maketha. Ukiria njara ciaku tharime Murungu. Ama hapo. Leta, leta driving license. Ala. Gari ina makosa bwana. Naona hii gari ina makosa. Haina makosa kabisa. Ala. Na hiyo ni muziki gani unaweka hapo? Hebu ongeza volume kidogo. Kidogo, kidogo. Oya, kidogo tena. Hapo. Tunaulizaje? Ni station gani hapa bana? Tunataka kuuliza ni station gani? Angalia hii kumbavu. Unajua nafikiria tunampeleka kwa station na tunataka kujua ni station gani. Weru FM. Uma mundune, ija werune. Inya *812*977#, wikira Nyoyo Zetu, ja Skiza tune yeku. إخواني، ترك النفوس بلا علم ولا أدب كترك المريض بلا طب ولا آس. Ndugu zangu, kuacha nyoyo zetu bila ya elimu wala adabu ni kama kumwacha mgonjwa bila ya matibabu wala dawa. Inya *812*977#, wikira Nyoyo Zetu, ja Skiza tune yeku. Yandiki iri petition kai memorandum? Ni memorandum. Ah, good. What is the difference? There's a very big difference, eh? Number one, memorandum ti petition. Ibaruga uku raise issues, eh? Yeah. Na petition, it's a legal thing. Kwe statement nyo uga u, it's not legally drafted. Yeah. Uria petition ibati kwa drafted, it's guided by County Assembly Standing Orders 199 na 202. Simple as clear. Na mbere petition yeku ya received, lazima ithirwe imitite those two standing orders. Nontu ukamiandika wamikia, clerk akudirect aki legal team. Legal team yamita ya kwethirwa iri mbi, iri in order, according to those two standing orders. Ethirwa iri in order, riu bagwikia kiri clerk, ukareceiverwa. Ugacoka ukathithia soft copy, ugatigira legal team, kenda ya updated ki website ya County Assembly. Yeah. Na kuringana na sheria, petition itidebatagwa immediately. What happens, ya tabled, uria gukarikikaga, speaker amidirectaga to the relevant committee. Amidirect to the relevant committee, ikaewa between 21 days to 60 days. Ikare nthiguru, ithithie uchunkuni bwa issues raised. So, au nio memorandum jeu yumba Yumba kuretwa. Yumba kuretwa. Let them stand guided. Yes. I hope they are guided. Now, Article 192, yes, ya katiba ya Kenya, ni kuuga ati county no iye suspended. Yeah. Kuringana na nkuchanio ikinyite. Are we there yet? Nkuchanio ici ci Meru ni ku warrant to invoke Article 192? Nkuchanio ikiendelea uu ikwendelea, Martin, yeah, Mumiru atikwona value ya kura iria aringire. Definitely, ikeja kwendelea. Ikio tumba tuja gikundi kiu, tukuuga, atuka initiate process. Actually, ruuju riu tukwambiria kuthurania signatures, eh? Atuku initiate process. Yeah. Tukare batu twi standby with our petition, na twithirwe twina already threshold, nontu tubati kuthurania 10% ya the registered voters ba Meru County. So, batu turitie kura 300,000. Tutigwitia signatures inyingi mono. Signatures. So, atukwithirwa twi standby. Gukeja gutuika batira break this stalemate by the end of this year, then for us, ja wananchi, tukieja empowered ni katiba yetu, article ya mbere, sovereignty of the people, article ya ithatu, to defend the constitution, na article 191, 192, 1B. Then we petition to the president. Ankurie Salesio. Urona aka nkuchano ii ikathira. Actually, nuu ubatire kuthiria nkuchano ii? Nkuchano ii ibati kuthirwa ni governor na leadership ya assembly. Actually, batiku need inya MPs, batiku need inya senator, batiku need inya president, batiku need, batiku need. Igukara nthiguru. Ba sort out kiria bambiririe bongwa. Ni kwari na ikaro last week. Yeah. Kia leadership ya assembly, governor, na chair wa COG, na baremwa kugwatanira. Actually, bo ni baririe na rwari rwao beta bera members bangi ba assembly, the rest, the 62. The 62 bana bo basaina baua, "We are not party to this." Seems like kuri antu batikwenda kinya andu yithire. No, the ankwire na Meru batikwenda kuuga the biggest problem iria irio. What is the biggest problem? The biggest problem iria irio is style of leadership ya Kawira Mwangaza. Na mwire already nagwite kigerio gi style iu niuntu kintu kiria enakio ni iria twitaga populism. Kuri antu amwe ndirari igoro, na ndauga kiria gitonyete ndene ya gavana wetu is Sonkoism. Ala. Style ile ya Sonko. Ya kwenda kuthithia mantu uri wenka in a popular way. Yeah. Then, gwatuika gwi gikaro bukari nakio nthiguru na antu, inya kwethirwa ya kwaririria mantu jangi, recording icithithirue, no exposere ki TV. No exposere ki public. Yeah. Na kiu kio kwona atongeria bena ugua nakio. Itumba gwita ukara nthiguru na muntu etwita kwa wenja, kamera ichieki nau, na wiji mucemanio juju jwa kusolve mantu, kwi mantu jakumba ku raise very heated. Tugacoka tukanikwa gi TV. You know, that's the biggest issue. Yeah. Not unless a change that style of leadership. Ingwitikia antu bakethwa be tayari gukara nawe nthiguru. What I understand from this ni ati, kokua ati thina iyo yonthe ireti ni governor Kawira Mwangaza. Definitely, yeah. Na no ina ndawa. No ina ndawa. Kiori imbi. Ya guchenjia na athikire. Na aki choose venues. Niuntu number one, Martin ngakwandikira baruga. Inkwenda tuonana. Baruga iu ya mbere, administratively, i confidential. That's number one. Itibati gwita in the public, inya ntimionete, ntimireceive-ite. Yeah. Nukwelewa? So, one thing, inya kwethirwa kugeria solve thina iji cionthe ugatega baruga iria aandikire echo, ya postirwe thaa 6 utuku. Yeah. Actually, thaa 6 ciongwa. Thaa 6 ciongwa. Yeah. Actually, I was on my way to Nairobi, irio ndamionere, nontu ndari online. Yeah. Thaa 6 cia utuku ciongwa. Iti receive ni antu baria ukwandikira. Yeah. Sawa sawa? Antu bau bakaigua atia? You are undermining them. Number two, choice of venue. Ikwawe. You know, ukatega igita riria kwari na nkuchania cia Raila na Kibaki, after 2007, Kofi Annan akwija, me anabati kuborwa leave, uria conflict cieza solved, eh? Abati kwithirwa already achuite akuru ba rutere rwa assembly, na akuru ba rutere rwawe. Rwa executive. Executive, bakara nthiguru, agachwa muntu neutral. Atichwe inya Orekina, Ledama. Kana achwe senator ungi, inya uti Kathuri Murungi. Kana inya ugwe. Kamuguru ntuthambura. Kamuguru ntuthambura. Bakare nthiguru. Bakajukia maoni from each side, each side beja bakathithia atia? Bakaria. Baka deliberate what is there. Yeah. Mwanka solution yoneke, then we na leadership ya assembly, betwe nthiguru ba solve these issues at a neutral ground, indi ti kwa wenja. But ara ti kwawe, ira ni nyumba ya thirikari. It's just like State House. I nyumba ya thirikari, yeah, but official residence yawe. Yeah. Yeah. So, ndiruria atiri, Salesio, as much as tukwaria mantu ya yonthe, you know, I thought mutongeria wa kiwango kia governor nabati kwithirwa ari na a political advisor. Yeah. Nabati kwithirwa ari na personal advisor. Yes. Kawira ena antu ba? We are not sure. Inya tutibaiji. Kiria kindi kio ndi sure kiri in public, ena legal advisor. Yeah. Wakili mpendete mono, yeah, tuceaga riitwa, Thuranira Atheru. Yeah. So, na imukuru mbije kirira. Is a great legal mind. Yeah. Inku hope akethwa na kuthikira Thuranira Atheru, omba kuthwa akiona ntaira cia mantu jamwe jaja. So let me ask. Yes. Italia ontu ria kupost barua ira areta atongeria kiri official residence yawe, of which inya tukethwa tukiariria untu buu. The purpose yawe kwithirwa aituma, kana biria bia informire kwithirwa aituma barua ii kiri Facebook ri, was it because nenda ikinyira antu bana mpui, kana what really, wolele urona intention yawe yari mbi? I populism. Number two, ku-incite public against our leaders. Ja uria wonere athithirie na aria uria akithi ki Mheshimiwa Ithile. Mwenda Ithile, uria athithirie kwa DMK. At least igoro naratunire down, achenjia style, igoro narari kwa makasi. So, kiuni my interpretation, eh? Akugeria ku-incite. Nontu kiwe thugania ena numbers on the ground. So, nakugeria ku-incite public against leadership. We, kionanagia inkugeria kuthithia jonthe, indi ibo batikwenda kuthithia atia? Tukara nthiguru. Which is wrong. Administratively, ti muntu etagwa uu. Okwenda umbira atina namba ya MPs bara bonthe turonere iciciitwe. Atina numbers ciao. Bamwe barari colleagues in the National Assembly. Yeah. Atina namba ya speaker, kana inya majority leader. Actually, inya atabati inya gwita through the speaker, majority leader, nontu majority leader, kuringana na standing orders, no linkaga the county government of the day na assembly. Yeah. Ena namba ya majority leader. So, alabati kwamba kubathithia atia? Kuba consult na kubera administratively. Or maybe atikumenya uria gwatiri kwita. Ntiumba kuuga atikumenya, lakini ena, ambuge ena wrong advisors bara bomu advise. Kethirwa enabo. Kwethirwa enabo. Ibomu advise wrongly. Na tiu abati kuthwa akideal najo. Na nyo gatega format of the structure barugere nayo. Yeah. No, ni ku raise also issues. Yeah. Menya ukethwa ugwita antu for a truce and nini, wandikaga agendas. Yeah. Utitinda gwita kuuga ndathithia gwakara ciiti cienama. You know, already, you are going to the defensive. Ugwa accuse bara bangi weta ugwe kirutere rwa defensive. Yeah. Muntu uu nugwitikiria ja? Already mea no mu accuse. Ukwamba mbere umu accuse. Yeah. Yeah. Ukwamba mbere umu accuse na gweta on the defense. Yeah. So, inya yo ina problem. Yeah. Na mbuge akenda. Nontu ena chance. Na chwe professional communication antu ba media. But I think nontu bwa situation uria ikari thaa ii, Bwana Salesio, atongeria ba, at least baringielewa tu bakauga, "It's okay, for the interest ya Meru, katwite tumuthikire, twibwe na atia akuuga, katwite twaranirie, tuthirie nkucanio iji for the interest ya Meru." Ntarega for the interest ya Mumeru. Yeah. Ikio nkuuga na abati mbere, ma mbere yaandika. Akaringira Mheshimiwa Kathuri Murungi. Akaringira John Mutunga, nwe chairman, nwe chairman wa MPs bonthe ba Meru. Yeah. Aboria, "Ntuku na ndingienda tucemania. Karenda yenu ikari atia? Is it possible?" Yeah. Akaringira Mawira, "Ndingienda tucemanie na MPs na mbi. Babu ri, program yenu ikari atia? Kana ntuku iriku ingi burinde?" Consultation. No, ti consultation, ni kwenda gucwa. Ijo consultation. Ambothithie consultation mbere ma ya the leadership. Yeah. Mbere wija gucwa mucemanio jo munene jo consultation. Yeah. Then number two, ki ku solve those conflicts, yeah, utitaga the masses. Wamba gwita the, nandi wambite gucwa the the masses. The masses, which is the wrong direction. Stepping stone yewe, the beginning point already wrong. So ikio nkuga nachwe proper professional communication officers, yeah, na administrative officers. Yeah. So, still twicoka kiri petition yaku, nontu nkwona thaa cietu iwita kuthira ri. What will happen first now that uri ntere icio ijiri cia petition na, yeah, suspension ya, yeah, county? Yeah. We will give petition time, eh? Nontu riu iri njarene cia assembly. Iti njarene ciakwa completely. Yeah. Ibo baiji uria bakamithithia kuringana na standing orders ciao. So I'm yet to wait, mpotere mbone steps iria bagatake. But batu ja gikundi kia responsible leaders baria turi ndene ya Meru County, tukendera mutaratara jwetu na jwa gwi prepare. By December, kwatwika uti truce ilio, then we petition to the president. So, Friday last week, Governor Kawira Mwangaza nao accusire bunene sana. Yes. Na aua bombere kabisa kuri antu baba utumira kwithirwa uikia petition ira. Number two, awa accuse na mantu yo twariritie au, yeah, of which ntikuthwa nikethira itubati uja revisit. But who are you working for? Who is behind you? Ndingienda gwita ki Google. Just go to Google. Google ituthuranira Salesio Mutuma. You get the answer. Ndambiririe ngugi iria nkurita kuma 2015. Ntamiambiria Kawira Mwangaza aki governor. Indarizaga issues. Munya ari governor. Kuthorikana. Yeah. Kuri igita riria ndaikitie motion jo impeachment ya Jacob Kirela for finance. Kuthorikana. Yeah. Ajuri ndombete mheshimiwa uria wari o wa municipality ansponsor aju ni untu ntiumba gwikia, yeah, ningwa. Ukarikana Governor Kiraitu, ndina series of petitions in court, memorandum and petitions in the county assembly, iguru ria mbi, ria leadership wewe. Ugatega nationally. Ndina petition ndaikirie nwiji ya Political Parties Act. Sawa sawa. Currently ndina petition ya NGAAF at the national level. Yeah. So who is sponsoring me? But in this particular one, yes, I think, you know, kuringana na Governor Kawira Mwangaza, ja i maoni jawe. Yeah, i maoni yake. Na ntiujarega ni, she is entitled to her own opinion. Yeah. Ntiujarega. So, Kawira the other day augire kuri antu bakweria kuciethia kama kwenda kureta truce kiri mantu ya, but in reality, bakiuga bakamatite mikebe kworia rui, bakamatite mikebe ina mauta ndene. Okay, mantu jamwe maybe we mukebe jumwe. Ugiclaim, yeah, ugiclaim mantu jamwe, nubati kuthwa wina ukuji. Abati kwija akauga, "Ndina ukuji bubu." Salesio e sponsored i Gichunge wa Ndura. Yeah. Sawa sawa? Yeah. No kuthithia atia? Umutumira, nabo ibu ukuji buria burio. Uti ukuji akuthithia atia? Akurita. Na ikio kwona ntishughulika. I can't even respond to such. Wow. Yes. Na igiri kirukite ndagika 51 mbere ya tuthirania na Salesio. Ka nkwire murimi we, urithitie ng'ombe ciaku cia iria kaitene ka kintu kiu ubatire kwithirwa ukithwanirie ni product cia kuma kwa CKL Africa. Na CKL Africa ikureterete mauta yo kama na chumbe ng'ombe. Mauta yayo kama ya Maclick, I mean, ya CKL Milking Serve na Maclick Super, chumbe ya ng'ombe ni ikethirwa ni product ikethirwa cietetheria sana kiri urimi bwaku, no kuniiria ngarama cia production. Ki kionthe ki production cost kana ngarama iria utumaira kiri urithi bwaku kana kiri mantune yaku, nio murimi wenthe eracia kwithirwa akinicie. Na CKL Africa ni kwenda kwithirwa yikuniiria mantu ya bo. Mbere kabisa, Maclick Super ni chumbi ya ng'ombe ithairwa ikiongela ng'ombe calcium na phosphorus. Iji yatetheria ng'ombe iku kwithirwa ikirita iria ririega, na nkuruki ng'ombe iku ikethirwa iri healthy, itithirwa ikigwatwa ni mirimo ivo ivo, nontu bwa kwithirwa ati ikethirwa ina ugima bwa kwana. Rumia ng'ombe iku chumbi iciko binana ntuku iria ni umwe na gram 200 ya Maclick Super, na mauni ya Maclick Super ni umwe na kwithirwa ati atiira ati ng'ombe iku ni ukura bubweya, na kaita karia ikinyira kaita ka uciari ikethirwa ikilikithia bubweya. Kuriiria wagi bwa calcium, na nkuruki utetheria utenderia mwiri jwa ng'ombe iku na umea mauni yangi nkuruki. CKL Milking Salve yatetherie ng'ombe iku kuthiria miatuko iria itherwa iri ng'ombene, na of course, ikauthia kinya ukami bwaku, na ukia kwithirwa ng'ombe iku ni kuringa mateke riria umikama, then you're using the wrong product kiri ukami. Biro batire kwithirwa witumira ni CKL Milking Serve, nikenda kinya ng'ombe eku yithirwa yi stareni, nontu bwa mbere kabisa, uti umiuraria rira umikama. Kinya ikekwithirwa yina miatu kweji. Na wathiri ukama aka ng'ombe eku mauta ya, nikenda ng'ombe eku nierethia iri sawasawa, yani iti watukanga nyonto ciayo. Na ukiambiria ukama, make sure waka Milking Serve kana CKL Milking Serve njarene ciaku, nikenda kuthiria kana nikenda kuuthia ukami bwa ng'ombe yeku. So, Salesio, tukirikiria mantu ya yonthe, what is the solution for Meru? Solution yayo ni impeachment, solution yayo ni dissolution kana suspension? Solution yayo i Governor Kawira Mwangaza bakare nthi na leadership ya assembly. That's the first solution. Jajangi i antidote. Solution yarega kwonekana, najo ja take place niuntu sheria ni gwitikiria. But the biggest solution iria irio, bonthe bename nthiguru, bakare nthiguru, bacwe ntaira ya thina iria irio. That's the biggest and the first step ya solution iria irio. Jajangi ni antidote. Jarega gukarikika, then niuntu katiba ni gwitikiria, sheria icigwitikiria, they take its own course. Thank you very much, Salesio, na ni bwana nontu bwa ngugi iria ukuritira Meru. Asante. I hope they see it. Thank you so much. Asante sana, muthikiria na mutegeri wa Weru TV, nontu bwa kwithirwa wina batu kiri mubango ya Chanchamuka. Nyuma ya gaita tikura, yani nteto na njira inda ya ureteri ni Dorcas. Rukiro na rua tukari na Salesio Mutuma Thuranira, ni muteti wa kioto kio muntu. Na ikitie petition ndene ya mbunge ya county ya Meru, na of course, ni umwe wa baria bakwenda kuthurania saini nontu bwa suspension. You know, mantu ya Salesio twayona yari kuraya sana. Yes. Especially mwakene jwa 2017. Was it? No, 2013. 14. Ni ara Makueni. 14. 14. Yeah. Na sasa sahii imetufikia kwetu. Iko nyumbani, iko mbali. Well, as much as yumba kwithirwa ukiona yari mantu interesting, ni ku affect uriti ngugi ndene ya county ya Meru. Sicheze mbali, twachokera nyuma ya kaita kuti kuraya. Thank you very much, Salesio.